kasik hina church maragani ga da phaning jinai kha ishi Sunday ngrai san lak kaina lei de leang ke je phaning khing sa ke church ka mrek lak kaina mi masuida lei thum here iwi mangla rin wi wang ina ka shak ka za phagi jina phazagi jina ke je he ning le phaning laga ithum octri sir se raling nai mai da rawi tu jile ka haw mai da ithum octri sir se ke je he hangai aya hi departmental orientation ithum Saturday aya pung trada kham khain hobok laga pung mati ka tha sung pai da isi aya hot sala gain ka chung consultation sau da ki ga officially resolution khule khang ga zek maning manai ka church wa longli chita dang san khang rum hang khang rok le ka ithum hi mathing sang dula kala church we system ko shok sang la thai administration la thai kala leadership akhaina ka department akhaina ka hang khang rok wi longli ithum transparency le la ken ot sakrum bai vai da aya ithum youth bingli la hang women bingli la hang digan bingli la hang rok lagi tum ring phala khaya consolation orientation saira achukum hidada sawa ragit chatwa khwai ngrange sam sa lagi tum se hala sa sang hai ne ni shilage church we are now being leadership team li jang da clay women li la pai youth li la pai board of trustee la pai media team la pai apong te da ra chang share lagi ring phala khaya consolation aya departmental orientation kup sangai itum akuplam singum akuplam lui da higthawi ngaram sa aka leilu shit khwai sara ajon thang Sunday thang Luke chapter 19 we verses 1 to 10 idum na pang rum laga bringing change into your life no we mirin li khang chai khui khra ka ju maram li Zacchaeus we maram li phang rum laga Zacchaeus we mirina ne itum tam khuyara shikhing rum ai aroing thorwa Acts chapter 11 verses 22 to 24 chipalaga mi akhawi khrajan Barnabas ka hoi mayor ba hi mi ba hi khrajan ngana laga awen khitam khirkhlayang tam khwi bai le khlajang kaji ithum phairum faisar ina hangai thada achakum mai thum topical sermon hoda topic akhaji khwishok laga chiwimaram li topic chiwimaram li bible line expose sa laga ithum tamrumai achikumwa biblical samaida Bible with character khatam re achigum sermon Bible with character awaming mi ab Joshua umram li tamre Moses umram li tamre mi ab awaming tam dara achigum laga aw mirina ne tum khit tam khwi vai le do kjipa shonga ne tum tam rum khwai sara to khalai laga February gachang li isi homiletics tamre de church member ka tongli welcome sara lagi tum homiletics yari li ka thada thansi ka thada matui si ka chi ka sermon ka chi tha bam ni matui baira church ka hagli matui ka chi tha sermon kham tui phamai worship family worship li wam tui ka chi tha kham tui phamai ka chi ka hi ka thada thansi ka thada announcement ni si hi ka tha umram li homiletics la itum tamurum ka sara jansam magda khniwi tuja akhli Proverbs chapter 22 verse 1 li tum ka pa dam translate a good name is more desirable than great riches. Kashang kharai liwa kapha aming kapang khwithura ta ka badly dai kashang kharai balimak kashang kharai kapang raga khamatha aming kapang rakla jaka ai ya khamatha aming ba kapang thura ta hangai dai aming khamatha ga je he ning chang ser ning la jang itum aming khamatha phok sang khami wang ring pastor nishawa na nali phok mi khai aming hi smom tham ma pen mane jum jang sar do isu le ishawa na ili aming hi phok mi la ishawa na aming hi phok mi la da maning chang chung se idum saro ga ka le sai o ili ishawa na hi phok mi ishawa na hi phok as yu aming hi chiksinai taning li ka phaning ka jum ka le kai kham ba athum nang na chai khui khai le now mere khar prize ko laga now ji pra laga chik na pride asya agu now thai ve ta agu the phokau is there laga now ja ra sa agu the phok me now ji ra sang ma jen na now ji me now kham thau man complexion now ji khong man jen la shi phokau da ku now the hoe is there ta aba ba la chat ne aming now da phok sang mi pha bai la ga la yang kai khwa awa na le shlang na ming phok sang me la ga
iwi kongnai ukruli ishi kongnai le sa avana ba na naw me ra jili yurungning the pok yurungning ru no ta laga naw jina mung ta la gang mung na thong na ababu na li chei khui laga whoop na yurungning la kri whoop udum pitin yuru sakar na yurungning la kri ta na wa ming pok sang mi laga na kon shi chan kijilang mai na ming pok sang me laga na aming jiwa atishu da ring vai now actually machin kami kaji he important salaka the kuya avavali each reminds high la ring tor yang whirling the poksang me laga whirling we ka khlat ava avana now rali maram leila kena aming we ka khlat thai khang sak ji aman sakla go ari shi yut pinga lin da aming baw do ai li chi hoi aming we ka khlat hang gen do aming ka khlat ma hang thai ai mathem nei shavne ta de shaban pokmin ye mathem no aming we ka khlat ka thai ta ga sala ko ili jahan sung the pokmi maram lewo I shavale amang han khui mane ka ishavuli ishavum ti jawrang ka han khang han dam tran avna khyang le ga yi jahan sung ga jahan shung ga ka tha ji la ya ring de kan sono bing la mi de la khang han le di ni shavuli ong khang han dam tran li rali jahan tit tang sung lo mirin hi the pok sang le ji de mirin hi tough sa ko mirin hi sak pai lak mchim ko mirin lik khanang jo trak khrar ko chuwang na rali jahan tit tang sung lo rai ko here the pok sang na in a thank you mom and dad avana wal ni shla in hi tha min pok sang me sak jang rali jahan tit lagang sung lo mirin hi ma paim ko the pok sang mi hai wa ni shla it's a wonderful name aming jumam pham la nalina shawana pok sang mi hai aming matha sek kind of tra kham chuk de hilam chuk de nalya aming pok ba apong tra khan chuk de laga hi pok phani ga chi pok phani ga tham chuk sang ga nali pok sang mi hai na aming jiwa thi shur da khring gaji aman sakla ga jana Proverbs chapter 22 we one lik hang ji khido ke sang khrei khuigi ji baliba khamatha aming kapang khuitura ji chuwang aming khamatha jila phala ke nimla jang ari hang tha de kashang khrei baliba khamatha aming ba na phamai ko ji de jan tangla Proverbs 22 1 ji second part lik ba dam trali kala sina lupale mina han khangai na phamai chilui de contrast hang lai de kashang khrei baliba aming khamatha kapang ka khuina phamai jaira ka khayali ai kashang khrei baliba or sina lupalan baliba meaning han khangai mi ba ji ji sangai mai han khangai ba ji na phamai aming mathalak salala sina lupalan tra le salala kashang khrei le salala mina mang han khangai mi na ji ka maka nam na ta khang sa na ba aming mathalak ka mi na mang han khangai mi aming mathana am chi mana ka mi nang han khangai mi ki ji ba na chong mai thio wa aming am thana am chi ka tha da chong mai au ishi tangkhul aming tra khle aming cha ngwa de yang shimkhul khani wi avana ba wa aming ji letter katang ana hok phok chi khwing rong ga aming phok sang la lai na ra maram le sir ka khlat na ba sir the phok sang hai na aming he ana nali phok mi ha aming ji ring phala ke na avama na phok sang mi hai ji ta maya la chwa tissue da kharing ga ji ta ga sala ka Bible ni thum ga ba dam thran nei Chris sausage Chris satings ne a man after God's own heart the ming phok mi ba ji kibado ha rawi uglung gazanga the ming pho daidal ak mi da ale kibali do David. Kakne question. Faith, father of faith, father of all nations. Who is he? Kibado? Yurgdong we above. Kibado? Shidgasang we above. Abraham. Take certainly that the makhang with you. Take correct with you. Kagatuma question. Blameless man in his generation. Shat makaga mi. The title samgapong. Kibado? Bible. Kibado? Noah.
shat makami blameless before the Lord rau mangali shat makamana kaje aring thorva in anatumli aming mang kamathamaning la aming la mathalak kala aming juwa tishu de kharinga miya khawi maramli phaingrong mai jino aming la mathalak kala aming ju ka khalat yang jiwa tishu da ana ring shock aw chamaram khamatha aw kharjan hangai jine the garing thorva aw muram ni tamai na church ven ko shock atam tran itum ko chung na aw aming ju muram mai na tam khui ka lesson di tam khui shi khui ga shim hanung sa ai jine ki muram rau ki pa rau Barnabas ko ho ka juwi aw aming wi ka khlati ki do Barnabas ka ji ki di do ka taim jang sara shi shim khurun da sai da ko isla sa se a pulpit ven likhim dam sai Barnabas ka jiw ka khlat ka taim jang sara Bible li ka ba dam tran li in are hang re Barnabas hi khipa khlayang Barnabas aming real name khi khlayang Barnabas hi ka chi ka mi do ka chi hi itum da thuk la ken study ka sa dam tran li awe aming hi in a objective type question mi gai na thum nam awe aming hi khni thum ga jin Ali athong with the man after God's own heart father of the nation the pok mi hada Ali la apostles bing na pok zada bing na ningyang nai the pok sang khmi aming lang wa jin wa yang awa na pok mi aming lang wa jin ta in hili objective mi re Barnabas kachiwi real name he number 1 Nathan number 2 Joshua number 3 Joseph number 4 Peter kachi bam rao Nathan, Joshua, Joseph, Peter. Kaji bam rao? Huh? Okay. In the Mahamra, Rawituna, Hangno, Acts chapter 4, verse 36 to 37. Bible sings, Ajagumma, ishi character studies harjaga. Bible to blind them with the Bible sing raster. Like a Bible jo hard, like a Bible jo finger no pang jo high like points hal ka tamrum re. So I tum chung mai da thai re. Achagum sermon style va topical sermon ne achagum expository character narrative tam gi jaw da Bible sing kra tar ka salak chna. Now lo Acts chapter 4 we 36 and 37 ji ka padam translate chida da sada Cyprus li kapra Joseph. Shumar da points में दिवली जोसेफ संग जोसेफ कहो लिवाई नाउ अखा पावगजत बिंग नला बार्नबास ल गफोका चिविका खलदा कसत कसंगवी नाउ मयरा son of encouragement मम था नाम लावा मिही ana awi lui your hailaga samga phang lupaji पावगजत बिंगवी पांगली हर संगमी ngana gzaglo ishingra bible li hang dak lai ngana gzaglo sheng la kena Acts chapter 4, 36 to 37 kapadam tranli Barnabas we real name jikido or we real name Barnabas the gohoja alipau is a ping the pokaminda ka we akachanga aming avava na poksang me ex haja kigla jiga Joseph the hoijde Joseph ahi kipado Levi je kipado Levi ke jibing here kipado pamon kreshi sim krudula yang here adam jitranui Pangmon shi family Levi bing mang na pangmon sang san da khangde nam sa bai Levi bing na pangmon ga san da yang ahi pangmon no mo pangmon family line and kral mo Barnabas si thagam shela na asha waling so ga sinakokli pangmon ak sa odram ngthil salak ta leira ka thumali Cyprus wen na ida apam Cyprus ti thunari hon Israel li waka Jerusalem li waka Cyprus interesting salake yang New northwest vak with Jerusalem vak akatang shong ituna map liang bayar northwest with Jerusalem vak vaka Greek tu lam thalagen matui Hebrew tu lam thalagen matui culture khani hi manat laga yang ngashan khani hi Hebrew la Greek la khani tui hi manat laga khamtu ya pam kala culture khani hi manat laga ogthi ya pam no thaga Levi ne our priestly family Juidungli our Greek la thailamo Hebrew la thailamo language khani culture khani hi
abam thanan ka thei milumo chen ka do ana awi lui your hailaga sam ka phang lupa chi pau ka zat bingwi pangli mihawa horsang mihawa. He saw the field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. Pau ka zat bingwi phaili nai ngatum savai lo ta rachika tawa ram mihawa. An chinakhi ka chi thei do here Levi nei Cyprus wen nei our original our amingwa Joseph hoye general salake asylum lakaya miakana ji thing sakla awi khale lui bomji an yorai laga ju paisa ji pau gazat pingli shichnwai kwai miawa general salak rali odram ngthida khale pingli sawailo ta miawa. He loves the church and the apostles. Church pingwang pau ha shokewang malung chang lakaya ningtong laken kchikata chikat kashapa apostles pingli support yang and gasa missionary pingli support gasa shimkura khana mi akhana ahe chi itumna kathai sampanga janam tang mane ahi reputed salak hai mi akhana mi katong na ali katha thaikla jaga ahi he's a son of encouragement. Kat satsang da thai mi akhana wo aba ka satsang da ji ka thar do encourage sa ka thai mi le encourage sa ka thai encouragement mi ka thai mi khnang da le sa ya kim tham se itum the comfort sa ka ngon na sa ka thai problem ni gun masa pai thura ji la na fix sa vai apong pha ka mi pa na ne aba ya ka chung ka awi mirenli great encourager akasa da ogutui ikhaladana ina Johnson the Great jisija makhik mai de akhlata sohuida chira ka Barnabas ni Paul is a bingna Barnabas the ho Joseph ho sami bajli Barnabas nali Barnabas the ho maramba no here mi thainai no here milik tom sang mi thainai milik ka sat sang mi thainai chuwang nali ka satsang ka thaya ka tom ka thaya rao the horror you're a son of encouragement the horror the entitled ka sanda agla the pokwimening lak mane Johnson the Great the pokwimening lak mane ka Barnabas the Great agla the pokwimening lak mane ka Paul is the bing na mi bing na pok sang kami aming na Barnabas li Paul is the bam ka chivali Antioch li Corinthians li Ephesus li Paul is the abam ka chivali ali Joseph the mathai thumana Kiwangla jaka awi aming jui kaklat atishuda mi katena pok miao pok sang miao da ali Barnabas the hotiawa son of encouragement the pok mi tiawa jana Barnabas umram le tuk mai the young shit kajitharan Acts chapter 11:23 now na yurin chon na pa hai jari Barnabas umram le tuk mai de thumda Acts chapter 11 verses 22 lagat chibi 24 and na pa da dam tranli in the 20 when he arrived and saw what the grace of God had done, he was glad, filled with joy, the translation comes daily, and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. Encouraged Sami. He was a good man, full of the Holy Spirit and faith, and a great number of people were brought to the Lord. Ana bomji ma gushungai na mi pingjili katha da somi katha da brivana somi kla gji kathai na arin phalaka he was very glad kala proholi ning tong na shit sangkhawai athumli ana ka satsang mi verse 24 Barnabas he mangla kathara kala shit ka sang na pemting hai ka pha mina mangla kathara na pemting hai full of Holy Spirit number 1 number 2 shit ka sang full of faith number 3 he's a good man. Ava kambata mina, acham kapa mina. Yo. Chivitili, verse 25-26 pagatanam tranli. Chivitili Barnabas ne Sauli Tarsusli pavai. Kala ali sambhangaya aina Antioch li thanunga. Anina chiwi church li tsingum aka pongzong ring sopam da mi kachung gali tamji thai. Shit sang bingli Christian ho khareji kalido Antioch ho apamlina Bible li
shit ka sang now itu ming Christian the entitled sakre adam Christian the moho samne adam stran Christian the ho kre abam ji terms Bible Christian the ratsang kre abam ji kali do hili de hi Antiochly verse 26 li sang le de Christian the ho kre adam ji Antiochly ni ji ko kiba we through it to Paul and Barnabas in a Paul hag shock with through ina ali Joapam John Christian the Hopokawa. Ito mo nga chayli. Encourage satela kay mitsang dalire. I'm sure in shit sang encourage satela kay mitsang dalire. Kamara kali mi kachung gali encourage satat laga pen gahay chot gahay ili bakipana encourage mara sam itu da pen gahay chot gahay lang ngawasar de ito mi kumohiyang ngawasar de. Encourage satay mi kya jang nito aring tor. No we now rally the buy. Now rally fails adam trali. Like mapaplung laga. Yang ada ketang yang laga naw le kerja naw naw ci pon da da tan ma laga like lam dong ma tu. Our failures ci pap tam mi laga encourage sa kami. Ina ki kam tam se encourage sa. No khong nai naw ba ji chot la no khnang la ke na ning ya fail sai exam trak ji attempt sai ram sa pai thru. Pa em le mra da like sa tam le na. Hey ning tiao se da apong pa kami. Kibana sado Barnabas na chi sai ji de. Ito mga chali Barnabas kya sang dali goring thor. Isi digan mga chali Barnabas kya sang li. Isi choir mga chali Barnabas kya sang li. Isi church member mga chali Barnabas kya sang li do. Hitam kwi from re se. Sangi lak se. Shim kuri le dagar salak lagawa ya naw khang naw le dagar salak lagawa. No colleagues pingwa long le encourage sami khang rock. No magang shim wa ba kya khalelula. Kikam tham se ji mathabe do hot na so the encourage sami ka thai Barnabas akhang sai ji ko Barnabas ji ko mangla thar pem gai miak sauda mili ka katom ka pen mangwa mana mili ka sat ka sang li ka pen mangwa mana ka sat sang ngai shona ka tom ngai shona sida chot kai mangwa mana kai tum ka chung kana miliang ne ka tom sat laga ilila mi ne ka tom mi vai lam lai tu da miliang ne ka tom sat laga pen gai chot kai ngawai itum mi kumo ba kyuwang do mangla ka thar na ma pem thu mana tida ji ka Barnabas va mangla ka thar na pem how da full of Holy Spirit mangla ka thar na pem ting how da awi milik ka tom khami ji kachwan ra khla ji ka raw wen around mangla ka thar pem mau raw wen around awi milik ka tom ka zati msita lak mana mchot lak mana ran out masalak mana mukup lak mani ji matang lak mana pang ngai pang da mili ka tom mi thiawa rawi aina khara sauda itumui fanji run sang sak se jiga raj hai dak le fanji run sang sak se jiga electrically plug in sa khai thada chili plug in sa le han na fanji ning ga pam thada Barnabas ba awi merini rally plug in sa wo jide mangla ga thar jili full of Holy Spirit mangla ga thar jili plug in sa da ra mang samlak man jide round electric supply le om chana ne million courage ka sa mili ka tom ga zathi chataw ga jimang wam la kiwang awi ava rally plug in sa wa rally nam sang how da awi point power point rally nam sang how da chiwena long ga shok chia fanjing ning pam sho na jide Barnabas ne mili encourage ka sa mili ka tom ga zat mili ka khanang pingli pukhang pa pingli ka tom sang ga zat mang samlak mana he was filled with joy he encouraged people he was a good man he was full of Holy Spirit and faith awli sir Barnabas sa ngai zaim la Barnabas when tam khui ka bai trak khlai se shingra Barnabas we mirin hen in a points kathum matuire points kathum matuire achi points ang mang matuire next Sunday li awi points ang matuire to next following Sunday li points kathum hi Sunday awu matuire achi points kathum ji matuire si ja ka sang ka huinaur jana points akhamang matuire yang laga khang thailak ke na khang se points akhachi ngana khuilak se achi ba next Sunday li points ka khnia bangana to following Sunday li points ka kathum bangana vai sar points khare achi tum tam gi hi Barnabas was a great encourager ava katom thaila khai mina he was a son of encouragement jomo jana awa mingji tamos achiba
He looks for the good in people. Mi bingli yang ba laga ana mi li heng sa thai lo da ana mi ba juwi khamatha thai je de. Itum gujung ana mi ba mi li yang laga awi khamatha ba ma thai la awi sakshi ba thai re je la. Mi ku mo itum mi ba. Nali yang krao da as a he mung tam rom na be chi phok khai la. Na ra krao da nali khrijan sang lo da as mi ba ye lang so da le ra tang lang da thai chit la no we khamatha ba ji thum ba thai khir lak chit la kha Barnabas na ga tha do ava an young khali mi ba ji young khlau da na awili he see good in the people khamatha ching na lang da thai la ga an ji big size da khamatha ba ji pick up size da pam tha nam lai Kiwan Ali, he was a good man. Jao do Adam Stanley. Good man. The kipagli tayo mo mi samre. Kamatami kapami the moho samre. Jishulen nga sang tabi na kapao ja good teacher. The raho ja na jishu na kyang do. Na kiwan ili kapado hogla. Bravramling la kapao kipakal malay man og tili jida. Chikita with context li. Jishu ale nga la kapao go hi matik macham na da nang han ka mikumo ili kapao malay mana. Bravramang li kapao hogi jina kachiwi. Atam thran chiwi context li Barnabas li good man. The entitled sadak li kapai lahi. Mapai mde. Kapao the moho ba Jishu alen Jishu anan la ili the good teacher moho lo the kaha atam thran. Chiwi state chiwi context Adam li Barnabas li. He was a good man, filled with the Holy Spirit. He was a man of faith. He was very glad to see people's growth. Mi bing na mangla rin li rasang da klay chi thay laga ana ring palaka matan laka mi bing na matala ngana otsa da mi wi na wara bing na matala kana success sa da klay chi thay laga mayu shi mana gya no wi nong ra bing wa khya ka nai jang ya matha me da sang sak lak lo matha me da sang sak lo da encourage samia idum gujung na iwi na ba mathem lak thra ya iwi na ba ga thai do ashili yu shi da Barnabas na chi mathamana. Barnabas na young kalaw da kamatha ga thai jile yo nang la no shok lak jang na che are thelak de go no chan han mathala ko na mili sing han mathala ko mathamai de salo sa thai lak ko mathamai de salo da encourage sami ga thai ji kibado Barnabas na chi saye mi mirin li young zang kalaw da ana kamatha ji mang thai ya big saya adama li Saul hogasa awi mirenli Barnabas na key role ng rewai da lekla ji na kitiao hangge ya Barnabas maram ni tamau da chima kang sa pai mer Saul we miren krajan papta sa re Saul maram na tamra sa re isi ka Saul we miren li kitiao we tum kya adam tranli aba Pharisees ne yang best of the best teacher was ingli tamga laga law aka lawyer law ga tamma aka ayin ga dong ga thaya ojane ava good teacher. He is a teacher of the law. He is best of the best. Adam Shan law tam sale best of the best ligazana. Pharisee ne, persecutor ne, Christian now bingli, probably to kasanga mibaji, Saul ne, kala Christian now bingli sentenced to death. Tigvai on a sign gasa baja ne, Stephen Lee on a sign salaga on a Saturday which order miliga Saturday the powers of Stephen Lee. Yeah, Chigata me. Saul hogasahi tanga ana high priest pinguli ba laga chief priest pajli wa hanga jide laga chief priest bali cho ili khamia milo recommendation ah ka pisang milo I Christian now bingli persecute sangai Christian ne the tissue pa hashok da klei blasphemers to hoda ana atum bing Christian now bingli pa go da bingli blasphemers bingli ina recret ngai ina atum church sangai mingai ina atum li phatobli tuksang atum na Jews we ayin kai da sadle sabat ayin kai laga tam sedle sa pai mer chena jo ili khamya mi lo jaw da chief priest na recommendation aka kapi sang mi laga ana chi sing laga fao de se Damascus Jerusalem when Damascus si khwahi around 300 kilometers Jerusalem when 300 kilometers Damascus khwahi around 60 hours of walking. Apayan it's at 60 hours of walking distance. 60 hours. It's at give you there. But I'm 7 to 10 days set labaida.
Lagari honi shongfu da kam tam ning le sai desert nda mai mle tho ga ngya ga da shongfu li wa piao ra ramsa ngchi da ba pi ra ngajing dang ga zar gong ram kan ga zat wi stage atam se adam chan idum shajing Damascus shongfu li jishu kristana soul li rasa mangdala laga soul li kong lui jang sak laga amik na piao sak laga jishu ili kyu mang na rek la da jishu na li chan rang se pla counter rasa da chana ana jili jishu kristali thai khu yaw da ana ning te laga Damascus we shongfu jili kristali samang hayo tili ana Damascus we area synagogue li ledak le apam jili paw tra ka shok phukaw jili sol hi rek khwai khwa de version of ling rek da wa laga shongfu li rali samang aw da aw mirin nge che khui laga ra akhla da na paw ji juice lawyer ba hi ayin ge them ba hi a hi paw ha shok tu ga da panglang na paw ha shok tu thyo khalai laga Damascus abam jili juice now tra kok tu sai laga choose ayin chat lagi na kasing mi kujung na soli yang laga soli thai je na sol na hi na solmaning la chief priest we na khamya khule recommendation khule laga vareshi now bingli rek da khamya khule gazat pa namnim na ajig da na pa ha shok chadak lag chi hi yang na counter sapo ga da a hi ngi chiaw da ana Jerusalem li hanum thiaw wa yang Bible detail pa ka Hanung thiga dam trale Acts chapter 9 with 26 li pa ka Acts chapter 9 with 26 li pa ka Saul na Jerusalem ni ung laga sakha gthi bingling ngarum khawai khangaran sai ara Saul hi Damascus li va Jerusalem na Damascus li va laga pau khamatha ja ara Jishu Christ li samau da pau khamda hashok laga mo hashok pai tu da ab Jews laga da Ration of Bingli rek laga ja pau utai na hashok zatle masa pai mer nalima me amra choose ping na da ma me amra da sau da ai Jerusalem ni yamung laga ra choose ping la mung jang pai tu aba Jishu Christ li thayau da ana Christ we sak hang tu bing pau was the bingli ngarum khwai ana ungjang na dinna verse 9 with 26 li Acts chapter 9 with 26 li ngarum khwai khangran sai kha athum sai ko na ali ngijawa soling ngijawa kaja ala sakha ngthi aka saira kchi mashit sangtu mana chidaje ngi plung awra se nimla ngi plung awra ya dalaga church sakhali chang sami aya jonang jangwa Stephanie sat download the order kami ba probably version of tu sang ba je Damascus li balaga laga sakang thibing ila changaw with ungjang ra jan ara sakang thibing dali welcome masa tu jide mashit sang ra tu atum saigor na ali ngichiaw da ash ali welcome masa sa itum timli majang saksa mashit sangai mer yang sat dai ba shine itum lila probably tuk sang ba shine tang chi ser how jide this is where Barnabas comes in nganalo ishingra Barnabas the hilly step in rak sa de verse 27 Acts chapter 9 verse 27. Chiwibang Ali nanalo Barnabas na pawgazat bingwili tanwai laga ana awi kram khamali katha da proholi thai kala prohona ali katha da ngzekla kaji athumli hangji thai chili lang da sona katha da Damascus li chishui ming sing da pinglak ena paw ha shokala kaji la athumli hangji thai Barnabas na ngalang na hang sa da awi sakhang thibing Pau is that being very chic and they being Solimuki sangai la sala, Mishit sangai la michi sala, Barnabas, eh, Kigam Tamerse, Manase, our Kurtan us. So, Nali Tishuna Kisameli, Nana Damascus in the liver ran the Katrahoki, Nana Pau Tata Shokla, Gadong in the Namilaga, Hangsak Hawa. Barnabas, I trust you, I believe in you, in the Lishitsanga. So. Barnabas na mangi mana yang khanau da mi khana masasai version of English rek krek sasai kha Barnabas na ali yang klau da solvi khambatha jing lang na thyaw solvi chakshiba mapning ring solvi khambatha ba he sees the good in him khambatha an thyaw Barnabas na kyuwang do because he was a good man he was full of Holy Spirit ama mi kham damine ama mangla ga thar ka pem ma mi sauda ana yang thali sol nga jaira ga ji thayawa
Ana young gali Saul he mirin gachayra kala pau gazar mi on tiayra gachana ngalang the tayawa ka sakang thikang de bing na mashit sang masamana. Barnabas look at the Paul with the wisdom of the Holy Spirit. Mangla gathro wisdom. Mangla gathro plucking sad leo the fengin maili plucking sada the plucking mangla gathro really connection ji lay the leo the hang sada tayawa. Paul we uklungli kamatha leili. Awi tsakshitra khalai sai ka awi kamatha trakhala lai jang kamatha ba jin chungmai the focus sawa. A good man can see the good people. Kathema bing hang. A good man can see the good in people. Na kapami akhani ji akhan na miwili le kapaji theshapa. Kana magapami na ji akhan na wili magapaji layoda no magapaji mi bing le magapaji mang yang zata. A bad person wouldn't see the good in others. But Barnabas saw the good in Paul. Paul really on a kamatha to hang sadatewa. An encourager, kadom gataya, kasatsang gataya. Disciples being the mamyamr, jisalala. Barnabas na jamna miliga mayang sakawa. Kalailaga, sakang tubing kadong he kokkayang salaga tum shimkuyawa atum ngurumlaga. Jerusalem li panglang ke de pau hashok laga shit ka sanga mi ke chung ka ungarum sang hawa ki pau wain do Barnabas wi wain na Barnabas ki pa do he was a son of encouragement mili ka dom thela kai mi akhana Bible li mathala in a pa kha khale laga Barnabas na awi cousin John Mark li horchak ta salu ye ji de ji pa da kha in ta da shimai da yong gai John Mark ki Barnabas with cousin ne, yang Barnabas with cousin ne. Chana Bible ji thuna kapadam translate. John Mark na Paul and Barnabas ling yur like a mission trip akhali wangrum mijmo. Yang mission trip akhali wangrum chitla. Laga katha John Mark in alumni wa sunga mission trip chi bara the first missionary journey ji sa pogai laga John Mark in ai ye nani limang solim re ye pau ga jathili majang lu ga ye sunung theo ge da backslide sa theo ji de deserted them no thai laga theo ji de John Mark in jan John yam theo ani le horai laga no thai la yam thi khai wangin imajang lu mra da theo da Bible na kyuwang na details tra ha mag pi mane kyuwang la Bible na details ma hang mane kha John Mark kina Barnabas and Paul li no thai la mission trip na 3 hour today chiwithili second missionary journey li Paul and Barnabas si chatkwai second missionary ngran salu ship takla damli John Barnabas na John Mark li hosila ka hang lu ji de khrajan je chane ka Paul na no way John the first mission trip li wa se to wa lo ini li no tha la thik ham ning la yam thik ham ning la alim ma khwi pai mre alim ma ho khwi pai lim mre alim ma som mre the Paul na ma mya thu la Paul na bang lak kin ma mya thu de Barnabas ma kingam nim ne se kingam tham second chance mi se ali khamatha li sa lon dai John the first yonaira la khnia ma shung khwi pai li sa lon dai second chance mi se ji de Paul na ma mya Ani jili hakla kai disagreement, sharp disagreement in the commentary paka. Paul and Barnabas ne Paul li welcome sakul git la sa salala. Paul and Barnabas are chiliva. John Mark li holy shit say wangina. Right? John Mark na tsakshani ni no thai laga achi ali holy mra la mammi akno great disagreement around them. Paul and Barnabas ne chilinga pakaudla. The thanau the mission trip ji mavarum thudla. The thanau they departed. But Barnabas decided to see the good in John Mark. He decided to stay with him, to encourage him, to mentor him, and to continue to train him up. Paul together, aning pagayra Barnabas ne John Mark li la bishit valaga John Mark li wasamang na khrajan salaga. Encourage sami, yang Barnabas John li mentor sami, katom sang mi laga. Aling sobam laga kisado trak drain sa laga now the John Mark KHAPAI he became a gospel writer the gospel of Mark ji John Mark laga kabidla Mark gospel he ana kabidla John Mark kabidla Barnabas encourage ma sa ma ya sa sija Barnabas second chance mami sa sija ball with hadiyam the sa sija
John Mark ji ming sa la John Mark ji sem khui lu la ka Barnabas ne second chance me la ga John Mark li sem khui da gospel writer akang sang sak lu shida. He was a good encourager. He encouraged downtrodden, failures hypingly, yon hypingly, kamazu hypingly, masakuli baimra the later clatum bingly, and encouraged Samia. Later on, Paul, Barnabas, John, Mark, Ashikatumila, Mashit Kulia was there. Bible Libaka, Mashit Kulia. Now the Paul the Kyangdo, and Alo. Now the Paul Ani, John Mark went a current rock like a Paul, and Pagaisalaga. Now the 1 Timothy chapter 4:11 li Kihanglejaga, Paul Chitik Bigungli. Only Luke is with me. Luke mang iuli laidle. Bring John Mark to me. John Mark li iuli kokhiramino, for he is a great help to me in my ministry. John Mark li kokhiramino. Luke mang li so bam hi. John Mark li iuli kokhiramino. John here, you ministry li tarkar salak. He's a great help. You ministry la apang la kan John ko pai miya kan. John Mark li khiralo da. Paul hangong dala. Chiu ka khalat ba. John Mark wang and Barnabas and Paul kharan rock dang pagai salal now da ba ngshim khui laga. John Mark hi useful salak hai gospel writer ang satyo kala useful salak hai ministry li kana mai kap kaja. Paul wang akang satyo wa kajina. Ishingra Mili katom gatay kajiya lan ko sinalo palan li sak mai khar ko hiya amin khamatha phala ke amin khamatha lila miling han mining han khangaya mi ban chong mai li sinalo palan ka shangkhre liba amin khamatha na chong mai amin khamatha ba liba mining han khangai ina chong mai ko encourage sakthaya mili mining han ngai la ka encourage sakthaya mili mina ning chang la ka yang itu mengjai li kya kha as yu mili ni sakhuli pai mra bai thau ge ta lei ge sa li ka chi thang su nau na encourage samila ka ka chi tha khranau na encourage samila nganing ka lo shit ka chi na Barnabas ka tha mang sangai do achi ogatui li ka phaning ga kai mi na pem khaya tam dai ka phaning ga kai mi na chungna ha tam mitran itham Tangkhul Baptist Checkon when encourager ka chunga ka shok tar ka sai ka tom ka thaya mi ka chunga ka shok tar ka sai sai yang isi church member being chot tak le ale encourage sami ka thaya mitra ka shok sangai lak chili church khangtai wili malai la church khangtai apong ka chunga le hen sa la issue wili part of ka tha ka chunga shok house ka ja ya chino ning ka jang ka hau je akaina aka ka tom ka thai ka satsang khang rock encourage sami khang rock important sala ko phap tang rock la now ra li encourage sa khami encourage sami khang rock ka tom khang rock no ka thana bali ka tom khami nana them mai sala bai no ka thana bali achi in pastor sa ili rekomaya experience sam har de khrnauk chung jang dale ina amai horan ina awa horan ina awo horan jang dale ani horan abu horan thalla awi now tha de ili encourage sa lag ili yaw ghom nei de khya shi laga ot sa khang sak Barnabas to la se ina them khamai wi bang maning la ili encourage sa khami uglung gazang ili ning ma sa chi khang sak ministry je mathalak ane sa khmai now she now in a chisa miao lo the digan khrna wa jil ka sol la o yo cha sa miao ge de ka sa kyu wang do in ang ni mai I awi now nei tha sa la encourage sa khami wa achak sir de la say women lilabai youth lilabai Sunday school lilabai encourage sa khang ro ka ji ka chong ga ter ga sa ko no we merenly encourage sa ga thai ga ji ya man sak mai kap ka ja kana encourage sang rock laga itum octisa ministry ring phamakar encouragement chung mai kha ot ka sala sangai makar encouragement chung mai ga no now je like tam ngai makar encouragement chung mai ga na pray vijil shepam tha ngai ma tha encouragement chung mai ga na ga har dil ajam pha ngai pha son of encouragement itum ngasalak sei ka ji hangai in khrajana khang la kup sang au ge khajan minim na bai achi we context silly
achu context yani yang sigaja praman sada nahi office agli akhwasa jobs ne praman sada nahi office agli akhwasa laga nahi khya khamla or akha tadangla nawli no secretary pawli tatunga jobs ne for example no secretary pawli nahi tatunga yani yaru ko ngona o ishu akhwa tatunga konglu era maishila genu jena musabai mrada nali kshama abam jena or mani ka secretary ba tak dung jing sala na corruption or ka ka sa lupa lakhs of lakhs na li khui khai bang na office ko dong na thayo char na hiara nali abam jena suspense ai la na hili ot musabai mrada kshama ning chot la na khanang la na ning chot la kan chat la akhli ma pha ot la na we history check no resume history check sa la background check sa la I never actually ngla no li ta tung ai le on never actually paisa ya ga li khwe le la na li wa khwam sang sam issue company li issue ni ot sang sam ot ma sa pai ot sa khalan sa na man ning li phaning khwe le ya ion chawai re im sa li la mara da ning phra khwe le ning te ka sak khwe le paul tha da jang Damascus from fully ning take zak khwilaga hanung nu shit laga no mi pingli request umsa e please send to e on ira dong hang la mi no shit sam tu right na you ask you on ga ji ma phyaw mi mre ji hai ta da mi ga dong na ngchiao a la zang ga phisa li khwi li ba shi ne a la zang ga mai shi li ba shi ne issue company issue officially jaw da ki ba ga ma kham ya ka sang ga da chat na ba ning phra khwi laga ning shung da chat ning te zak zak aram shung rik kan I jik thawat msalo imra da ning te khwela min welcome salak tu lastly ke jik tham ya kana oh okay ki shop la khaw do no we kreu khran jit ta mthan hang jo laga mai jo ga jam khis na li lo ot sang mi ngai na su jo no khran ja tam chan li na no khran ji hang si ja laga no khran ni na khami ha jo Barnabas ka tha sampak ta Barnabas na no khrijaning na mili oh na yo no lo ya da mak lima I kim da okay fine nam ning phuning khwera ngachera mirin ngachera chang ngachera pa na ri hi ka tha mi I wi hli tarag sana you are a good potential candidate like issue ot sa ba HR team ni chang ran jin na lak cho CEO sa ga jila COO sa ga jila khila CFO sa jila OO ga jang ga dong ji cho na li ho jang la office ya ru dong ma li da mang li da sai kha Ali officially achievement da CEO sang sa kaur akhwa saur chena yaru donga thaimilo no akhwa saur ko ta staff ni introduce sa myaw si na ka rin par to khna ye mang na ram ya tam chak khchot ta khyak ta le sa mai shiwan ili kan me ni yang kya hong to ni yang ung na de chita kam no Paul na soul ho sa Paul na han ko adam trali ki ban accept ma sa tu ka Barnabas na ngana mi laga he see good in Paul mi really come ta ba ji shupyaw laga ngana mi yaw laga welcome sam yaw ithu mi renli chigata le sir ko no mi renli chigata ra ka shwa dam trali ka chigata mi someone saw the good in you and gave you a second chance mai no yona salamo ka no second chance mi ai ko ralo usually what sarum say the welcome sabu si je kya kha ring par do like shipping in han khai ba chine do you choose to see the good in others no immediately na mi bingwili yang laga mi bingli khamatha thai khwai ka pangkhui ka mi bingli yang khalaw da chakshi thai khwai ka pangkhui do ithum gu chung na chakshi ba thai shon ka khamatha ba ka thai mi abu sa se chi ribrana ning chang next Sunday li Barnabas with second point ithum yang room re awa chamaram sa kipa ga miss masam yo next Sunday ra ka misser li lo first point ji recording li samang re issue media team na upload sami re achima ga bing aju first YouTube li yang bai re second our points next Sunday li ithum yang room khwai sa se ring pala ga ni ithum yang lu shit say ngana lu shit say like generous sala khaya salam la khaya mi full of Holy Spirit mangla thana pem khai mi shit ka sangling tarla khai mi mili second chance mi ka thaya mi sa la ge thum Tangkhul tab si check only yo check on yo national bing la youth bing la khna bing jila awa jila ai pa jila encourage sa thaina ko mili ka tom thaina ka satsang mi thaina ko ge che mirin li ring ser se ge che hang la ka kup sang kai ne amen